Este es un poema de Khalil Gibran que se llama La voz del poeta. La fuerza siembra en lo hondo de mi corazón, y yo cosecho los manojos de espigas y los entrego en gavillas a los hambrientos. El espíritu vivifica mi pequeña viña, yo exprimo sus racimos y de su jugo doy de beber a los sedientos. El cielo llena mi lámpara con aceite, con la que desde mi ventana alumbro el camino de los transeúntes en las noches oscuras. Yo hago todas estas cosas porque ellas constituyen la razón de mi existencia y de mi ser. Si la vida me privara de ellas, pediría a Dios mi muerte, porque la muerte es más propia de un profeta perseguido y más digna de un poeta que vive extraño entre los suyos. Los hombres rugen como tempestad, yo suspiro con sosiego y quietud, porque vi que la violencia del huracán desaparece y se extingue en el abismo del espacio, mientras que el suspiro permanece con la permanencia de Dios. Los hombres se apegan a la materia fría, yo busco el calor del fuego para ajustarlo a mi pecho y así quemar mis costillas y mis entrañas, porque encontré que la materia mata al hombre sin dolor, mientras que el amor le hace vivir en medio del sufrimiento. Los hombres se dividen en tribus y clanes, se enorgullecen de pertenecer a tal pueblo o tal región. Yo me encuentro extraño en un solo país, forastero en una sola nación. Mi patria es la tierra entera, la familia humana es mi familia, todos sus clanes son mis clanes, porque encontré que el hombre era débil, dividido sobre sí mismo desde su niñez. La tierra es pequeña y estrecha, y de supina ignorancia dividirla en reinos y emiratos. Los hombres se unen para destruir el espíritu del bien, se asocian para edificar mansiones para los caprichos de los instintos. Ante esta triste escena, yo me encuentro solo, de pie, llorando la suerte de esta desdichada humanidad. Mas dentro de mí oigo la voz de la esperanza, diciéndome, tal como el amor hace revivir el corazón humano en medio de los dolores, así la ignorancia le ayuda a encontrar el camino de la verdad. Dolores e ignorancia se convierten en un solo gozo y perfecto conocimiento, porque la sabiduría de Dios no ha creado en vano cosa alguna bajo la faz del sol. Segunda parte. Amo la tierra donde nací. La recuerdo por su belleza, por su cielo, su aire y sol. Amo a sus habitantes por su pobreza e infortunio. Empero, si mi gente se levantara en armas, impulsada por aquello que llama patriotismo, a invadir un país vecino, matando a su gente, sembrando los caminos de cadáveres de niños y mujeres, repudiaría a mi pueblo y a sus habitantes. Amo a mi tierra natal y añoro volver a ver la casa donde nací. Empero, si mi casa se negara a dar un pan a un hambriento, cambiaría mi amor por repudio y mis deseos en olvido. Porque la casa que niega su pan al hambriento o un refugio al que no lo tiene, esa casa merecería ser destruida. La humanidad es un espíritu divino en la tierra. Predica el amor y señala el buen camino, pero a gente que ríe y se burla de su prédica. Esa gente así hizo con Sócrates, dándole de beber cicuta. Así hizo con Jesús, colgándole de una cruz. Atenas mató a Sócrates y le inmortalizó.
Jerusalén crucificó al Nazareno y eternizó su evangelio. Los que se burlan del Espíritu Divino no pueden detener el avance de sus seguidores. Estos vivirán y para siempre. Tercera parte. Tú eres mi hermano, ambos somos hijos de un solo Espíritu sacro y universal. Tú eres igual a mí, porque ambos somos cautivos de dos cuerpos amasados de un mismo barro. Tú eres mi compañero en el camino de la vida. Tú me ayudas a conocer la esencia de la vida que está oculta detrás de las nubes de nuestra vergonzante ignorancia. Eres mi hermano, un ser humano que yo amo. Di de mí lo que quieras, pues el mañana será nuestro mejor juez, y tu palabra el claro testimonio ante su tribunal. Ella me hará justicia. Toma de mí lo que quieras, porque no serás más que aquel que me despoja de la bolsa, dinero, y cuya ínfima parte te pertenece con justicia. Eso si llegarás a conformarte con esa ínfima parte. Haz de mí lo que quieras, pero no serás capaz de tocar mi realidad. Derrama mi sangre, quema mi cuerpo, que no me harás doler el alma, ni la podrás matar. Sujeta mis manos, encadena mis pies. Arrójame a las cuevas sombrías de la prisión. Tú no podrás matar mis ideas, que son como el aire que llena este espacio infinito, sin fin. Tú eres mi hermano y yo te amo. Te quiero ver arrodillado en tu mezquita, en tu sinagoga, en tu iglesia. Tú y yo somos dos hijos de una misma religión, que es la del Espíritu Santo, que abarca la vida entera. Los jerarcas de las diferentes ramas de esa religión son como los dedos de la mano de Dios, cuyo índice señala la perfección del alma y su belleza divina. Te amo por el amor a tu verdad, emanada de la mente de Dios, aquella verdad que por ahora no la veo debido a mi ceguera, pero que la venero y la considero sagrada, porque es obra del alma universal. Aquella verdad tuya se juntará con la mía en un cercano futuro, tal como se juntan las exhalaciones de las flores, tornándose una sola, única, eterna, con la eternidad de la belleza y del amor. Eres mi hermano y yo te amo, porque te encontré débil ante los fuertes y los déspotas. Te amo porque te encontré pobre y necesitado frente a los palacios de los codiciosos y ricos prepotentes. Lloré tu suerte, y a través de mis lágrimas te vi en los brazos de la justicia, que te sonreía amorosamente mientras miraba con desdén a tus perseguidores. Eres mi hermano y yo te amo. El egoísmo ha provocado la ciega competencia, que a su vez originó el fanatismo. La egolatría creó y sostuvo el gobierno, que engendró las discordias y el despotismo. Un buen gobierno es saber conservar y propagar la ley natural, justa y universal. ¿Dónde está la justicia de un gobierno que ejecutó al criminal y encarceló al ladrón, pero que luego avasalló la libertad del vecino matando a miles de inocentes y pueblos indefensos? Yo te amo, hermano. Y el amor es justicia indivisa, con sus más amplias y sublimes manifestaciones. Si no soy justo contigo y con todos los demás pueblos del mundo, no seré más que un vil hipócrita que cubre la fealdad de su amor, que cubre la fealdad de su maldad con el velo sutil del sublime amor. Epílogo. Yo tengo un amigo de mí mismo que en las horas aciagas me consuela y me conforta en las vicisitudes de la vida. Si el hombre no es amigo de sí mismo, es enemigo de todo el mundo. Si no encuentra en sí mismo al buen amigo sincero y leal, muere de desesperación. La vida surge del interior del hombre y no proviene del ambiente que le rodea. Yo vine a este mundo a decir una palabra, viva y alada, y la diré. Si la muerte me sorprende antes de decirla al mundo, la pronunciará el mañana. El mañana no dejará un secreto en el libro de la vida sin revelarlo a los hijos de Dios. Nací para vivir en la gloria del amor y beber la diáfana luz de la belleza. Y ahora heme aquí, un ser vivo,
al que la gente no podrá alejar de su propia vida. Si me privan de mis sentidos, vista, oído y tacto, viviré con mi ojo interior, que es mi propia alma y que es hija del amor. Vine para ser de todos, para todos. Lo que hoy hago en mi soledad, lo revelará el mañana. Lo que hoy hago y digo con una sola lengua, el mañana lo dirá en todas las lenguas de la humanidad. La voz del poeta, de Khalil Gibran.